Agama barangkapat mantong hana geuyue rampok gob, hana geuyue peupoh gob, hana geuyue timbak gob. Tapi pakon awaknyan ka gadôh akal sehat jih? Peu kheueh deungon cara diseumiké agama atawa secara sosial human being tentang kemanusiaan? Nah, hana lé kan? Jadi ureuëng Aceh nyan uroe nyoe beutôi meunyoe deungoe lagée haba lôn laju cit dikoh takot meunan. Padahai hanjeuet. Sabab tanyoe nyang tapeugah nyoe keubeunaran di tanoh nèk droe teuh keutika jih berfungsi sebagai pendatang nyang jeuet keu peunjajah, dijajah nanggroe geutanyoe, dirampok nanggroe geutanyoe, dituka akidah geutanyoe, dimeungon-meungon ureuëng nyang munafék-munafék tapeugah bunoe. Nyoe kan taceritakan keu nilai-nilai kemanusiaan di muka bumoe. Malah di dalam pernyataan pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dituléh inan, kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Penjajah harus dihapuskan di bumi ini karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Nyang gét kalimat jih, pakon geutanyoe hanjeuet merdeka meunyoe cara awaknyan. Padahai itu kan saboh bangsa. Maka ilôn paléng hana galak keu ureuëng Aceh geupeugah droe keu ureuëng Indonesia, geupeugah droe keu suku Aceh, paléng geupeugah droe keu bangsa. Supaya deungon bangsa nyoe geutanyoe salah saboh syarat untuk tapeuteuntée droe keu bangsa nyang merdeka sesuai, bék lé tapeugah undang-undang geutanyoe atau undang donya. Undang sipa-i mantong nyan diakui saboh bangsa nyan memiliki hak untuk merdeka. Ikheun inan kan, kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Segala bangsa. Karena penjajah harus dihapuskan di muka bumi, tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Nyan diakui keudroe lé Soekarno nyan. Man iji watée, man Soekarno ka maté, dan kalau maté kujak lôn watée nyan hai, nyang ka tuléh nyoe peuet. Beutôi peu kon, man pakai ka Eropa Aceh. Engkai khém reuk, baka jeuet. Cok bungku-bungku teubiet ju jak peureupat nanggroe droe keu kah, awak kamoe peureupat keudroe. Keupeue dak meudawa-dawa sampai keu apoh ureuëng Aceh. Ka peuhaleue darah bangsa Aceh, keu apoh ureuëng Aceh demi Indonesia nyoe hanjeuet. Namphom Soekarno. Om nyan ka lagée nyang kuteubiet, man kiban nyang hana peue-peue ka kupeumeu'ah keudeh ka, wai keudeh beuh. Ha, ata nyang ka kacok meuikah ureuëng deuk ka, keu kacok keudeh ka kupeuidin. Seubeutôi jih lagée nyang tapeugah bak Soekarno. Man keunan Soekarno geulantoe jih cucoe keupeugah nan peugah bang, galak meurumpok, nyoe meurumpok lôn peugah tu. Nyoe meurumpok lôn hai. Oh, Indonesia, presiden ka? Oh, keunoe ka jak ilée. Nyoe meurumpok Prabowo, meukeuntoe Prabowo untuk presiden, tapeugah. Hai, pak kampung kah? Pak lahé keuh? Ilée Manado bang. Oh, kiban? Man kubu Aceh. Kana nyoe, oh, padahai na Aceh, Aceh. Ya, gede. Bèk main, bèk. Lagèe tanyoe tapeuba aneuk miet, na tasumbo aneuk miet. Soe nyang maya nyang aneuk miet nyoe, aneuk miet ék beucerit nyoe. Ya, jak treun-treun gede. Payah tapeugah lagèe nyan kadang bak Jawa nyan. Mampu jih kon ka tanggap jih nyan. He, lagèe tanyoe sumbo aneuk miet. Soe nyang maya nyang aneuk miet lôn, aneuk miet ék cerit. Kejap gede. Ka lagèe nyan, payah tapeugah bak ie janeng nyan, nah. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Ubat lôn hana jeulaih lom masalah nyan bunoe. Ci peujeulaih situ lé. Masalah peue? Masalah referendum nyoe. Meunoe nyang ulôn peumulia Teungku Rijal. Iji dalam hukum positif awaknyan hana lé. Ka icabut. Tapi kan hana cit meunyoe tatanyong man, undang-undang perang di Aceh pakon hana icabut. Maka jigalak-galak awaknyan. Ha, nang ho droeneuh. Man pakriban jeuet, meunyoe na masyarakat Aceh peugöt people power lakèe referendum, ka harôh na teukanan internasional. Lagèe meuteue meu'ah tapeugah uroe nyoe. Droeneuh, meunyoe neutampa inong neuh mantong hana masalah lah. Tapi meunyoe ka neukoh takue inong neuh kan ka kriminal inong kan, ka pembunuhan, ka jeuet tamong polisi, hana payah neuundang. Apa? Ka jeulaih? Jeulaih, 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 jeulaih. Oh, sabab ilôn kan aneuk-aneuk kiban? Tapi meunyoe teungoh meusti tapeugah referendum di Aceh, berarti harôh na teukanan dari PBB lé beutôi nyan. Jeulaih lah, kon cuma PBB, meunyoe na nanggroe nyang ditakuti Indonesia uroe nyoe jeuet tapeugah. Contoh meuteue lagèe Amerika idong rot Timor Leste. Lagèe awak Eropa Uni, pakon? Karena idéh likot Timor Leste nyan kon na kunci jih kan Portugal. Portugal anggota Eropa Uni kan. Ilakèe bantu bak Inggréh, Inggréh kan jeuet peurintah Amerika. Soe mantong nyang jeuet keu presiden Amerika seubeutôi jih harôh acung jaroe-jaroe raja Inggréh. Apapun cerita jih, nyan Amerika nyan cukup yo keu Inggréh, walaupun jih Inggréh leubeh hebat daripada Amerika, walaupun Amerika. Jadi Teungku Jal ka jeulaih kan? Jeulaih, jeulaih Teungku Fadlon. Nyoe miseue deungon peureulèe na pertanyaan dari ngon kan. Jadi, bupati dan gubernur seluruh Aceh nyoe meusaho teuh untuk perjuangan tareubot kemerdekaan Aceh. Nyan, apakah bisa jadi Aceh nyoe ka merdeka atau na, atau kiban lah Teungku Fahroz? Cuba jelaskan tu. Jadi meunoe Teungku Jal, nyoe lôn sharing droeneuh, nyang droeneuh tanyong nyan, lôn coba buka ide-ide keu bupati atau ureuëng-ureuëng Aceh nyang tem peudebat, sekalipun awaknyan uroe nyoe posisi jih di dalam sistem Indonesia dah keu ayu. Untuk dipeumerdeka Aceh melalui sistem nyang ka na di dalam nyan, peu kheueh lewat jaroe-jaroe bupati atau nyang na ureuëng Aceh nyang cinta kemerdekaan Aceh, dikorbankan droe meujeuet, jeuet sebagai lamiet lah takheun, sebagai pegawai atau bupati atau gubernur. Jeuet. Na cara, na jalan teubiet jih. Contoh meusi jih. Ibeudôh uroe nyoe awaknyan mamandum, gubernur, bupati, diduek dipeugét rapat, dihôi DPR, iyue peuteubiet saboh kanun ilée. Sabab ijih meunyoe tanyoe hana taagendakan dan agenda nyan menjadi saboh konsep, konsep nyan hana dilindungi oleh undang-undang nyang geukheun kanun, bahasa Arab kan kanun, undang-undang bahasa Melayu kan, perda kan peraturan daerah baru jih. Saban cit sebenarnya, nan saja beda, tujuan saban. Oke. Dihôi DPR ka peugét saboh kanun bahwa, jadi diagendakan nyoe, bahwa na saboh kanun nyang menyatakan bahwa seluruh daerah pemekaran awai tapeububar ilée. Tujuan jih keupeue? Miseue jih, nyoe hana peue-peue dak deungon lé sipa-i. Sabab nyak tapeukureueng tugaih jih di Aceh, dan bék teujadi lé pembunuhan di Aceh nyan. Bék lé na nyang rubah dan bék lé na nyang kurban. Oke, meunoe. Aceh nyan kan otonomi jih kan di tingkat sa. Meunyoe provinsi laén kan otonomi jih kan di tingkat dua. Alasan tanyoe tayue peugét kanun untuk pemekaran nyan tayue peububar, tinggai keulayi lapan boh kabupaten lagée jameun. Contoh meusu. Aceh Timu keu uroe nyoe keunan Langsa, Teumieng. Keunan Aceh Timu, keunan Kota Madya Langsa ngon Teumieng, tabalek keu Aceh Timu mantong. Lhokseumawe, na Bireuen, na Kota Lhokseumawe, balek keu Aceh Utara. Berarti nyang laén bubar tinggai lapan. Berarti dari 28 kabupaten, dari 23 kabupaten kota, limong boh kota madya, 18 boh kabupaten. Kembali keu lapan kabupaten. Contoh, Banda Aceh bubar, hana peureulée nyang kota madya. Na cit tak peule ureuëng peuhabéh péng nanggroe. Ya, ék moto ateueh péng nanggroe. Meunan cit Sabang hana peureulée nyan, balek keu Aceh Rayeuk. Meunan cit Pidie Jaya hana peureulée nyan. Balek keu Pidie. Jadi, padum boh nyang harôh bubar meunyoe tinggai lapan lagée jameun. Takingoe lagée nyan cit hana peureulée beuna meuria, Gayo Luweh hana peureulée. Oke, meunan cit Aceh Selatan ngon Aceh Barat. Nyang ka ureuëng droeneuh hana peureulée lôn nyan habéh watée kan? Oke, lôn peugah bubar. Keutika di konsep nyoe dipeububar daerah nyang 15 boh, peue teuma nyang gadôh di sinan? Kantô bupati, kantô DPR, kantô Kodim, kantô polisi, Polres. Peuet boh kantô nyan ngon péng seukalian akan bajet jih, bajet nyan péng arti jih. Biaya operasional pemerintah di sinan. Teuntra ka gadôh, polisi ka gadôh, bupati hana lé, inan bak saboh teumpat. Peuet boh kantô rayeuk tajok keu ulama, 4 kali 15, 60 boh kantô rayeuk tajok ulama. Mamandum biaya operasional tajok keu teungku ulama. Geuseumeubeuet aneuk miet hana kabuet lé, hana geujak peugah proposal. Tetapi kan jabatan bupati, Kapolres, ngon Kodim, ngon teumasok DPR ka hana lé nan. Ka untông kan, hana payah picrok ngon beudé awaknyan, ka hana teumpat iduek. Nyan na konsep hana, nyan saboh. Lheueh nyan berjalan selama 6 buleuen, kana geutanyoe ka tajok hak keu Teungku Imum ka geuék moto mewah inan neupeue inan, takheun bak Teungku Imum hai neupeutreun santri beuh. Bak buleuen keu-6 u Banda Aceh na rapat. Arti jih demo santri mahasiswa rakyat Aceh u Banda Aceh, 2 juta droe nyan treun inan 7 uroe 7 malam hana woe-woe. Peugah bahwa awak kamoe meulakée MoU meusu, beuseuleusai 3 minggu. Meunyoe han awak kamoe meulakée referendum atau merdeka. Sah-sah mantong kan ijak gubernur ngon DPR bunoe, karena ka di-setting meusu kan, ka dipeugét semacam agenda. Berdasarkan demo mahasiswa, berdasarkan demo santri, berdasarkan demo ulama seluruh Aceh, kamoe ateueh nan kepala pemerintahan Aceh, Gubernur Aceh, menyetujui Surat nyan jikirém keu presiden, jikirém keu DPR RI, jikirém keu PBB, jikirém mandum. Apabila lam 3 minggu hana jipatéh, diboikot pemerintah, karena kan peugah droe meunoe kan bupati ureueng tanyoe mandum kan. Tôp kantô, tôp mandum. Jeuet, peugah jeuet. Nyan na agenda nyan. Hana Teungku, nyan ka lheueh lôn peuteupat nyan ata jameun 2007, 2008. Kon tombong. Bèk lôn peugah lah bak koma lagèe. Oke. Óh lheueh nyan, peue contoh uroe nyoe? Persis lagèe Jawa Batam jak u Singapura. Ha, meuteumé visa sibuleuen dikeureuja 25 uroe, iseumampu meuteumé péng 50 ringgit atau 50 dolar Singapura sing. Ka habéh visa iteubiet, lom habéh sampai habéh paspor 5 thon. Hanya lagèe Batam jak mita péng 50 dolar Singapura, meunan cit uroe nyoe bupati ngon gubernur habéh 5 thon di lom, habéh 5 thon lom, hana konsep teupeu jih. Ka lheueh teubukti 18 thon kan? Mangkon persis lagèe Jawa Batam jak sampôh broh keudéh u Singapura. Mampu taharap awaknyan? Konsep hana, sapeue tan, bèk lé lôn jak peugah ata nyoe bunoe. Man keupeue teuma mandum bèk ilèe, ureueng Aceh duek bak bupati ataupun gubernur meutacok meunang mantong PA nyan mandum kursi, mandum kursi, kursi peue? Kursi DPR RI nyan di Aceh nyan 13 boh, DPD peuet 17 kan? Tajok mulai dari Lampung mandum na 235 boh kursi keu Aceh. Hanjeuet cit peue jak? Hana konsep bak geutanyoe. Lagèe Jawa Batam jak u Singapura, kon imita péng modal ibuka keudè tu bèk jak lé, bèk teumampu keudè, hana nyan. Nyoe kheun lôn nyan mandum bupati, mandum DPRD Aceh nyan lagèe Jawa Batam jak sampôh broh u Singapura. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum. Tapi Bang Badrun, tapi na pendapat lé nyoe. Miseue jih bupati peuteubiet undang-undang lagèe Bang Badrun. Nah, jadi miseue jih tanyoe di Aceh Rayeuk. Di watèe saat Bupati Aceh Rayeuk nyan disampaikan, peue jih tanyoe harus cok kemerdekaan dari pihak Indonesia. Jadi kan nyan harus disetujui oleh peue jih dewan, disampaikan kepada dewan itu, rapat di dewan itu. Jadi setiap dewan nyan setuju tu mandum. Dalam padum droe dewan nyan setuju mandum. Jadi peuleueh surat, jadi ditandatangan oleh dewan mandum. Jadi na dewan antara di partai, ya, lokal geutanyoe, nyan meutuji hana uku lah, jeuet cok mereka. Tapi meunyoe dari partai lain, saat dipawi nyan, ka dipawi, di publicity ka salah gunakan jabatan. Jadi, surat nyang tateubiet nyan hana sah. Berarti hana seluruh dewan nyan akan tanda tangan surat nyan. Dan mungkin nyan dapat, peue jih, kiban dapat gadu kalau, na pertanyaan dari ngon din lagi, ya. Makasih dulu. Nyan menyangkut teknis nyang droeneuh peugah. Meunyoe ureueng Aceh hana jak peduli, bèk lé tingkat nyang ka tapeugah hék that nyan, uroe nyoe mantong, bèk ijak bak pemilu hana galak keu pangkat Jakarta, nyan payah iklik Jakarta. Itu bajèe lagèe awak Slovenia ipeumerdeka, pecahan Uni Soviet. Hana ikeureuja lé mandum. Mandum ureueng Aceh hana lé peugawée, ka itu kan tu nyang ka payah kirém Jawa mandum Aceh. Keupeue hék meunan dak meudawa? Cuma masalah jih keusadaran nyan hana bak ureueng Aceh. Teubeutôi jih uroe nyoe mantong, mandum ureueng Aceh hana idaftar jeuet keu bupati, hana idaftar. Nyoe keunan pilkada 27 November, akhé thon nyoe kan. Mantong hana idaftar meusidroe. Hék Jakarta bak pike. Bak ureueng Aceh han geutueng di pangkat jih. Nyoe mantong pih jeuet keupeue hék that. Wih, payah kirém Jawa mandum jeuet keu bupati, hana peue. Ureueng Aceh bèk geutem. Oleh mandum guru di Aceh tôp kantô, hana jak kantô mandum. Peue maté keuh? Man sedangkan guru kan jeuet geumeungajar di meunasah. Keupeue meucéh harôh u kantô jih? Nyoe bahasa tapeugah tapeupap nyoe lakèe meu'ah. Nyoe masalah jih ureueng Aceh. Leubeh gèt maté daripada bèk jeuet keu peugawée, leubeh gèt maté daripada bèk beujeuet keu bupati, ya. Keu boh maté keudéh, nyang penting beujeuet bupati, geutem maté. Kamoe. Man ata droeneuh peugah nyan geumbot. Nyoe masalah jih, keusadaran nyan hana iduek bak ureueng geutanyoe mandum. Nyan ka lheueh buktikan lé nanggroe peucah-peucahan Uni Soviet. Isuet bajèe di Moskow, iwoe gampông. Nyan ka lheueh keujadian di Republik Balkan nyan, peucahan dari apa kheun, Yugoslavia, limong boh, Kroasia, Serbia, Montenegro, Bosnia, ngon lheueh Kosovo. Kan awaknyan kan na fakta integritas. Uroe nyoe hana peureulèe ata nyan, peulom nyan secara tertulis. Ka hana nyang mengesahkan Aceh nyan di dalam NKRI. Karena nyang meutuléh nyan Konferensi Meja Bundar 27 Desember 1949 dari Jenderal Pamok ke Sutan Syahrir dijok ris. Hana dasar jih Soekarno jih jak cok Aceh nyan. Nyan secara tertuléh, belum tersirat mandum hana. Bahkan kan na ureuëng pungo Aceh nyang jak tunoh-tunoh pangkat bak Jawa, akhé jih secara administrasi nyan dikuasai lé awaknyan. Gara-gara na ureuëng Aceh nyang pungo geupicrok pangkat nyan, meunan cit uroe nyoe. Nyang mantan-mantan GAM cit uroe nyoe mandum partai lokal dipeunyata bubar karena awak kamoe hana meupatéh lé Indonesia nyang ka peungeuet perjanjian nyan, awak kamoe bubar. Bingong isi Jakarta, tapi nyan hana keujadian kan. Cit uroe nyoe meuseutôt Malik ngon Bamualem geupeububar PA ngon KPA. Sakét ulée isi Jakarta nyan. Walaupun hana partai laén. Kamoe ateueh nan PA dan KPA karena nyoe partai langue darah nyang lagée iko kawar le broken. Karena hana ka peuteupat MoU, hanjeuet nyoe hanjeuet jih, ka peungeuet awak kamoe hanjeuet bendera pih hanjeuet, awak kamoe bubar. Sakét ulée Jakarta, cuma masalah jih, apa maun, bangai. Takheun nyoe bar lakée mah ka takheun gogok bangai. Ya, betul, betul. Ilée, ilée. Ya, nyoe ilée, aduen, nyang peureulée that keujelasan bacut nyoe kan, bék pui kheun, bék meurawa-rawi pikiran ureuëng geutanyoe. Jadi, meunyoe na teupeu asal usul daripada nanggroe geutanyoe jidong kuasa lamiet Jawa nyan, nyoe deh payah tabi keterangan bacut teuk, supaya kan bék geuséh-geuséh, ya, meunan aduen, ya, nyang payah sahih sejarah, ya, meunan nah. Nyoe deh, aduen peuradu bacut. Ya, assalamualaikum. Kiban, lôn kiban hana jeulaih meunurot kiban, ci beujeulaih, cinta. Meunoe aduen kan. Jadi, di ureuëng geutanyoe brat ragu geuh, sehingga Aceh nyoe jitamong dalam bingkai NKRI. Jadi, peu kheueh nyoe adalah saboh penyerahan nanggroe geutanyoe keu Indonesia, ataupun nyoe di bideueng Indonesia memang bertajuk itamong langsung jak mat kuasa. Ya, dalam sistem pemerintahan jih sehingga uroe nyoe mirah putih mantong dalam bumoe Aceh. Nyoe payah tabi keterangan nyoe supaya bansa Aceh nyai teupeue bahwa tadi nyoe hana sahih didong Indonesia di bumoe Aceh. Ya, meunan aduen. Göt, oh, nah, assalamualaikum. Göt, göt. Tapi nyoe kan ka meuulang-ulang. Lôn geuthat trang lôn peugah haba. Nyoe neu-eu jejak digital lôn peugah haba nyan ka lôn peujeulaih. Tapi hana peue-peue lôn peujeulaih sigoe treuk. Secara undang-undang internasional, secara hukum tertulis, uroe nyoe jeuet neucek bak Menseknek, Kementerian Sekretaris Negara Indonesia. Yang meutuléh Indonesia dan diakui oleh negara Indonesia keudroe adalah Konferensi Meja Bundar penyerahan kekuasaan dari Jenderal Van Mook kepada Sultan Syahrir. Pakon meunan? Karena nyang kan setelah agresi Belanda pertama dan kedua, i Belanda hana iakui 17 Agustus 1945 nyan kemerdekaan Indonesia. Peue lom Aceh? Aceh nyan kan berdiri tegak, hana urusan sapeue. Di dalam risah hana tamong Indonesia, bék lé Indonesia. Banten mantong nyan, Jakarta nyan dan Bandung nyan hana itamong, peue lom Aceh. Masalah jih uroe nyoe, dasar Indonesia dipeugah, dasar Aceh dipeugah Indonesia nyan pernyataan Soekarno sidroe jih teupihak ateueh nan proklamasi jih. Dasar jih ia cok bekas tanoh jajahan Belanda. Sementara Aceh nyoe hana tapeugét prang ngon Belanda, hana sah itamong lam Indonesia dan hana meutuléh meusaboh keureutah pih bahwa secara tertulis yang diakui dunia atau bansa Aceh keudroe, walaupun Teungku Abu Doho Beureueh pernah jeuet keu gubernur militer Indonesia. Dan Indonesia jeuet keuwidanaan ditamong keu Sumatera Utara dan seterusnya, seterusnya. Nyan hana sah. Pakon? Karena hana tertulis dan hana dipeugét semacam pengakuan bansa Aceh, peutamong Aceh dalam Indonesia, atau nyang na jih perampokan yang dilakukan, pencaplokan ikheun. Occupation bahasa Inggris. Annexation ikheun. Pemaksaan, perampokan, pencaplokan bahasa Melayu. Nampak nyoe? Nyan di sinan keuh geupeutrang lé wali. Ka hana sah neubaca proklamasi Indonesia nyan nyang meutuléh nyan. Lakée mah, beu lôn kheun beuh. Karena nyoe peureulée tapeujeulaih bak generasi. Ikheun lé Soekarno bak 17 Agustus. Di sinan hana jeulaih teuh wilayah jih, teuh hukum jih, teuh teritorial jih. Nyan hana jeulaih, mandum hana jeulaih. Nyan bahasa politik nyang keusan jih hanya samar-samar. Hanya pemindahan di sinan dari Belanda ke Indonesia. Diklaimlah jajahan Belanda nyan sebagai Indonesia, nyan hana sah. Pakon meutuléh nyan bak proklamasi, lôn baca nyoe. Proklamasi, kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan dan kekuasaan. Pemindahan kekuasaan yang meutuléh kan? Hal-hal pemindahan kekuasaan diselenggarakan dengan cara seksama dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia Soekarno Hatta. Meunyoe salah kèe neucèk ku, ci neubaca, ci neuklik Google. Meunyoe salah neutrom ku inoe. Jadi arti jih nyan keuputusan politik geukheun, kon undang-undang. Karena undang-undang dimiyueb keuputusan politik. Kamoe ho. Maka kan, uroe nyoe dipeungeut ureuëng Aceh, seuakan-akan Aceh nyan Indonesia, nyan hanjeuet. Di sinan hana meutuléh na Aceh wilayah jih hana jeulaih sapeue tan. Nyan keuputusan Soekarno keudroe dipeungeut ureuëng-ureuëng pada masa nyan. Pakon uroe nyoe ka tateuntang, geutanyoe kan na pikeran teuh, na akai teuh. Pakiban cara jih. Ipat blah di laôt itunyok Aceh nyan ata jih. Dasar jih peue? Dasar huköm jih peue? Legal standing jih peue? Peugah. Óh lheueh nyan jih awaknyan jitudoh awak geutanyoe mendirikan negara dalam negara. Soe awai negara Aceh ngon Indonesia? Yang jelas awaknyan mendirikan negara Indonesia di dalam negara Aceh. Kan dibalik ureuëng. Beutôi kan? Soe nyang makar? Nyang makar awaknyan. Nyang berontak awaknyan. Karena hak berontak awaknyan keuh nyang uroe nyoe dibalik, ipeugah geutanyoe berontak. Nyang geukheun berontak nyan suatu hal bukan para pemiliknya. Ureuëng-ureuëng nyang kon pemilik nyang geukheun berontak, jih hana hak awaknyan. Hana hak dimiliki Aceh nyan, Aceh kon ata awaknyan. Nyan Indonesia nyan hana wilayah. Dasar wilayah jih beukah jajahan Belanda. Bangsa Indonesia hana bangsa Indonesia, karena na bangsa Jawa inan, na bangsa Sunda, na bangsa Aceh, na bangsa nyoe. Ipeugah nyan ka jeuet keu suku. Ibalek, entong droeneuh. Nyan propaganda Soekarno. Awaknyan hana wilayah, hana bangsa, hana huköm, KUHP jih ata Belanda, bendera pih ata Belanda, ipriek biru. Dan di Jalan Pengasingan Timur bak tanggal 16 Agustus, tanggal 14, 15 dibom Hiroshima Nagasaki lé Amerika. Iplueng Jepang, tanggal 16 ipriek bendera, tanggal 17 peunyata keumeurdekaan, jeuet peugöt nanggroe lam dua uroe. Alah hana udép Soekarno dah meunan kuplom bak muka meunan. Kiban cara kai peungeut ureuëng Aceh uroe nyoe? Hah? Dasar jih peue untuk kudo beureueh gaya geupeugöt nilai-nilai Kesultanan Aceh geujak bergabung kan gata soe teungku beureueh nyoe kan? Hana dasar. Dasar huköm jih peue? Maka watée geukheun ideh bak debat bèk neupeugah inoe. Debat di Uni Eropa ideh antara menteri luar negeri bèk neupeugah soe nan, hana mangat. Lôn kheun bak menteri luar negeri nyan, foreign affairs keu masa. "Hey, can you show me please? What is your legality in Aceh? Show me please." Peue dasar legalitas kah di Aceh? Hai teuoh sot. Lagée droeneuh neucok bato lôn, neucok rumoh lôn, kutanyong peue dasar droeneuh ka neucok rumoh lôn? Syedara ku kan sapeue kan, kan rampok. Cok parang tak muka ai. Hana dasar. Oh, karena na geujok meuh, geujok nyoe, geujok jih, geumadé Soekarno jak u Aceh. Hana dasar, hana hubungan politik dan nyoe, hana hubungan demokrasi, hana hubungan ekonomi, hana hubungan sejarah, hana hubungan sapeue-sapeue. Ijih na bangsa droe, awai nan raja droe Majapahit. Kampung. Wilayah hana sapeue tan. Nyang na meutuléh bak ateueh keureutah Pancasila dan sapeue memang watée tahom keureutah nyan. Rot ateueh bumoe go, ateueh bumoe Jawa. Di Jawa na bangsa isi. Ituléh kan dalam 45 dan Pancasila adalah pedoman udép bernegara Indonesia ikheun, alah undang-undang jih lé. Ban dirhom bak rot ateueh bumoe Papua. Han jiteurimong takot. Jadi bék keusan uroe nyoe, ipeugét nanggroe awaknyan lagée geutanyoe nek geutanyoe jameun geucok neubatée geuhom. Pat rhot neubatée nyan keunan lampôh kée, karena hana ureuëng laén. Kon lagée nyan. Nampak mo? Nyoe keuh nyoe nyang ipeubangai ureuëng uroe nyoe 78 thon nyang peureulée tapeujeulaih geutanyoe. Watée kutanyong lôn, "Show me please." Tunyok bak lôn, "What is your legality in Aceh? If you say that is Aceh part of Indonesia, bagian daripada Indonesia, show me please. In your legality," legalitas nyang tatanyong secara hukum. In jure and facto, man pakon uroe nyoe kana awaknyan? Karena ka ipaksa ngon budé, ka irumpok, ka dimeurumpok, ka ipeutamong budé, ka ipeutamong teuntra, ureuëng Aceh ka abéh yo tu. Ka keuh, ureuëng Aceh ka yo keu maté, ka keuh beuet jaroe mandum. Nyan keuh menyerah. Hana dasar. Maka dasar jih nyang keuh Konferensi Meja Bundar penyerahan kekuasaan RIS berubah tiba-tiba ka jeuet keu Republik Indonesia. Uroe nyoe ka NKRI harga mati. Jeuet tateurimong kan? Kecuali ureuëng bangai. Nyang gara-gara ureuëng bangai nyan, sampai uroe nyoe ipeunyata lé Wahid hukum positif Islam di Aceh. Watée Wahid jeuet keu presiden, luar biasa. Ipeunyata bahwa di Aceh berlaku syariat Islam. Keupeue jih jak peumasen ie laôt nyang ka masen? Ureuëng geutanyoe ka meuribée thon ka teudong Islam. Jawa han jéh raék geupeurunoe Islam lé nèk geutanyoe. Muphom? Karena Islam nyang mé Islam seluruh Nusantara nyan nèk geutanyoe. Ibalek lé Wahé peugah geutanyoe syariat Islam. Hada hana syariat jih, tanyoe ka meuribée thon ka syariat. Pi peugah mai. Muphom nyang lôn peugah nyoe? Nyoe hana lé ureuëng peutrang tanyoe nyan, tahôi tu inoe profesor sidroe, sidroe tumpui. Meunyoe geuteupeue kan cai, nyoe kon sombong. Aku balik, bukan dulu ada nyang peutrang lagi, orang bang. Bukan 2010, bukan nyang peutrang. Nyan, ilôn hana trok informasi. Lôn 2003 ka kupeutrang, ka kuteuntang nyan. Dijak tanyong mak wali PKB umum. Wah, sigohlom jak duek memang, memang jelas dan tepat. Deungoe lé. Sigohlom jak duek Meuntroe Malik jak menyerah di Helsinki 2003, si kalah lé meureumpok ngon lôn. Mana tu informasi? Tumi dah cara, tumi dah cara. Nyang ka jelas kan? Tumi dah cara. Nyoe nyang peutrang nyoe, lôn ka lheueh lôn teumuléh dum, nyang buku ituléh Bang Yusra, Mamadum, awak droe na trok informasi. Karena kan droeneuh tinggai pat di Aceh, lôn pat di Eropa ka meunan. Man komunikasi pih karena TikTok nyoe kan. Seubeutôi jih lôn ka jameun kan ka pép-pép, peue kheun, 2003, nyoe 2024, 21 thon nyan ka lheueh lôn peugah keujadian uroe nyoe lôn. Ka lheueh lôn prediksi. Maka lé peugah lôn hayeue bak ureuëng droeneuh. Ka lheueh lôn leupah ingat dan lôn lapor bak wali nyoe, wali akan terjadi pembohongan yang dilakukan oleh kelompok nyoe lôn peugah. Ka lheueh lôn peutrang. Ha? Karena lôn bagah lôn baca ata nyan. Assalamualaikum, Madun. Waalaikumsalam. Bang Fadlun. Ho neuka, Dun? Nah, Dun deungoe, peugah. Lanjut ju, lanjut ju. Berarti kan ilôn selaku masyarakat Aceh, ureuëng awam dah hana muphom sapeue pibah di luwa nanggroe, keuneuk teupeu bak droeneuh malam nyoe, dina masyarakat donya nyoe iteupeue, peue iteupeue na nanggroe Aceh peue hana? Cina cerita bacut. Oh, jeuet, jeuet. Bagah-bagah aju, bèk bacut beuleu pih jeuet. Na peukara dah nyoe. Nyoe peukara-peukara udép maté saban. Apa? Meunyoe uroe nyoe kan per detik nyan di Arab mantong neukalon meunyoe KTP Aceh ijok péng kan 5 juta sapo nyan keu ureuëng-ureuëng hana beutôi jih, hanjeuet ijok keu ureuëng kaya. Nyan kan harta wakaf kan. Nyan bukti bahwa iakui nanggroe geutanyoe mantong kekal uroe nyoe. Meunyoe i Belanda na Museum Aceh. Na peukheun, Teungku Hamid, peukheun Teungku Abdul Hamid, Sultan Hamid. Duta besar pertama nyang akui Belanda jeuet keu negara watée jajah lé Spanyol. Di Leiden University, di teumpat lôn jak sikula idéh, mamadum leungkap. Soe peugah hana jiteupeue? Masalah jih uroe nyoe geutanyoe han ék tapeuyakin lom. Dan han jeuet tausé. Uroe nyoe dak bah hana iakui lé internasional, uroe nyoe jeuet tapeuteubiet tikoh nyan, uroe nyoe nyang merdeka. Lôn peugah nyoe uroe peue uroe nyoe? Uroe Rabu kan? Oh, ka jeuet uroe Hamèh. Singoh uroe Jumat, mamadum Teungku Imum geupeugah merdeka, ka merdeka tanyoe. Han jeuet peugah sapeue. Masalah jih Teungku Imum hana lagée ulée-ulée geutanyoe nyoe. Geudong aju Teungku Khatib seluruh 3500 boh meuseujid nyang na di Aceh nyan kamoe merdeka, hana lé ngon Indonesia. Payah teubiet. Masalah jih uroe nyoe hana lagée pikeran geutanyoe. Teungku Khatib geudong meuseujid ka merdeka teungku. Keupeue dan prang. Dan mamadum ureuëng hana idaftarkan droe jeuet keu bupati uroe nyoe nyan bak tanggal 27 November ukeue nyoe. Ka lôn peujeulaih that-that. Merdeka nyan hana peureulée tamuprang seubeutôi jih. Ha, deungon keusadaran nyan geutanyoe ka merdeka. Nyoe contoh maksud. Bahkan, Uni Soviet nyan negara super power. Ha, bahkan peucah 15 boh nanggroe. Karena 15 boh nanggroe nyan hana item keureuja saban lé ngon Gorbachev, Presiden Uni Soviet. Bubar kan? Muphom. Uroe nyoe Aceh nyan, Indonesia han jeuet idong Aceh nyan. Meunyoe ureuëng Aceh sepakat lagée uroe nyoe hana lé. Pak kamoe meutok kantô-kantô nyan, teungku-teungku nyang keureuja kuaket nyan hana geujak lé u kantô, geujak u blang keudroe. Ka hana maté lé nyan. Hana peukaté lé, peukaté ureuëng rumoh, peukaté ureuëng di meuseujid, di meunasah. Ya lét ma keujak. Hana bendera-bendera, hana peuék awak kamoe, ka peuék keudroe. Bai peuék keudroe Jawa nyang bendera droe. Nyoe ureuëng Aceh beuteuga peuék bendera Indonesia. Mangka empat. Peue hana jeulaih lôn peugah haba nyoe. Ngon bahasa apa, peugah bahasa Belanda apa?